Mensch, du Schatz. Selle maja perenaine juba poolteist aastat olnud. Siin kõrval on Jane, kes on abiline nüüd juba pool aastat olnud. Nii et aplaus meile. Teile. Mõtlesin küll algul, et räägin nii sama. Tulen siia alla, aga vaatan, teid on nii palju, et ma kardan, mu hääl hakkab äkki värisema. Ma alustaksin täna õhtut tegelikult hoopis Heljo Mikkeli sõnadega, kes on tantsupedagoog. Kuid eks see ole vana tuntud tõde, et sellised loomingu inimesed on alati ühte patta kuulunud. Ja tema on ütelnud niimoodi. Maa on täis inimeste jälgi, arukaid ja arutuid. Sihipäraseid ja sihituid jälgi, argi hommikute tõtlike ja pärlipäevade pidulike jälgi. Hõiskavate võitude ja kurbade kaotuste jälgi, sõgeda sõna ja särava pilgu jälgi, soojade sõrmede ja külmade käte jälgi, suurte mõtete tegute julgeid ja näruste nääklemiste arengu jälgi, rõõmsate kohtumiste ja nukrate lahkumiste jälgi. Tuumaka alguse ja tühise lõpu jälgi või vastupidi, ajast aega püsivaid ja kaduvaid jälgi, aina astumise, peatumise ja taasastumise jälgi. Ma arvan, et need inimesed, kes on siin saalis täna ja on muusikat teinud, tundsid nii mõndagi sellest tekstist ära. Kuid enne kui me alustame oma pidulik osaga, tahaksin alustada hoopis sellest, et täna tegelikult tähistatakse meie ühe legendaarse muusiku Urmas Alendri 50. Sünni aastapäeva. Ma arvan, et siin on paljud mehed, naised, kes võib-olla on kunagi mõjutus saanud just tema loomingust. Ja koos temaga me tahame täna küll süüdata ka nende inimeste auks
kes on siin kunagi Värskas muusikat teinud ja ansamblites osalenud. Ja need nimed on Juta Kalev, Nikolai Kudre, Toomas Kurg, Andres Kuuste, Andres Lallu, Paul Puh, Roomet Puh ja Mati Saar. Ma loodan, et ka nemad on täna mingit viisi meiega. Nii et aitäh neile nende tehtud töö ees. Ja selleks, et nüüd natukene tuttavaks saada, teeme niimoodi, et siin vasakul pool on veel esimene laudkond. Nemad nüüd lehvitavad järgmisele laudkonnale, hõiskavad tere. Järgmine laudkond hõiskab järgmistele, kuna see ring saab täis ja siin paremal pool olev laudkond lehvitab mulle. Nii et alustame siit vasakult. Lehvitage järgmistele, ölge tere! Tere! Ütleme sinna pole tere! Tere! Tere tulemas. Ja ma loodan, et kui ma 3 tunni pärast seda sama asja kordan, siis on siin see hääl tunduvalt valjem ja näob tunduvalt rõõmsamalt. Aitäh! See oli 1968. aastal, kui ma tulin Värskasse tööle. Õigemini Kalev Juta mind kutsus, et tal on pillimest vaja ja ma olin seda tööd teinud. Ja Värskas nagu tantsuorkestrit ei olnud, siis hakkasime poisse kokku kutsuma ja esimesed poisid olidki siin Aleks Käivet, kes on täna siin, Järvevaja, Nikolai ja siis oli veel, praegu mul läks nagu rampi kõik, Järvevaja, siis oli Pirbumati, tõesti nii oli ja mina. Mina mängisin akordionil, Aleks mängis kontrabassi ja Pirbumati trummidel. Järve oli kitarimängija. No nii, to bänd siis sündis. Tegime 4-5 proovi ja siis läks vist enne oktoobri pühaselt läks tantsuks mängimiseks lahti. Jalmaril oli huvi suurem või? Ei. Kristjan Priks tuli Värskasse ja nagu taheti oli selle projekt, et seda poiste bänd teha ja siis tulime siia, kantsime talle midagi ette ja nii see tuli. Aga kaugele te nagu edasi veel, kui kaugu, millised on teie eesmärgid, et kaugele te veel pürgida tahate? Üled seda teab, jah? Ei tõesti, võib-olla on kohal esinemist ja võib-olla on kohal esinemist. Vaatame, jah. Ei, noh, nii vähe see kõik välja. Aga minu on selline küsimus, et on teil plaanis võib-olla mõni pilleki juurde veel võtta või bändi liikmeid täiendada? Me oleme siin endale naisäed juurde otsinud, aga sellest oskab vast täpsemalt jõuda ja meil juhenda, et milline kõlbab. Selge, et juhendaja valib naisääle. No jah. Et aga äkki rahval on mingit midagi küsida, et võib kuvasti viigata saalist. Kuidas? Mai 25. Midagi jah, mai 6. Timahava, jah. Aga kus selline mõte, et teha sellist setukeelset ja ka võib-olla hoopis mingit, noh, nagu, jah, näiteks. Esiteks ei valda nii eesti keel ja teiseks projekt oli selline. Võileibu maitsta, mis on valminud Värska sanatooriumi tublide kokkade käe läbi. Siis meil siin ees väikses saalis on võimalis kohvi teed ja igasugust muud mõnusat söödavalt, joodavalt osta nii, et tundke ennast hästi. Kuid üks selline kiri on nüüd tõesti, et
ma tahaks natukene sõnu vahele panna. Ja nüüd ma siis tahaksin niimoodi, et hakkaks selle laudkondade kaupa, aga alustame nüüd paremalt poolt. Ja oleks siia jah vaja nüüd omadus sõnu vahele. Ja hakkame ütlema siit paremalt ja liigume vasakule siis, jah? Hästi kõvasti õigake ja mina kohe muudkud kirjutan kiiresti ja kiiresti. Edasi. Illas. Veel. Seal kotsmisest. Omadus sõnad. Sul on valmis jõuja. Ma ei tea, ma pakin habemega. Veel teie lauast. Sinine. Nii. Ütle sinine. Karvane. Siit palun, jah? Suure pärane. Suure pärane. Joo. Mis veel oleks? Rahulik. Rahulik veel. Ei, suure pärane. Ei, täve ei saa. Nii, siit otsmisest lauas. Rahulik. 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 Tere õhtust siis Taio Bändi poolt. Meie oleme vist staasikomaanid vabalt püsijad siin, palun enda kiitjad. Me ise siin arvestame mingi 13-14 aastat on sama repertuaariga ka sisuliselt. Nii nagu me kokku tulime, proovime kordagi, ei ühe proovi tekime, siis oli järgmine päev oli saatsest kulm. Ja sealt nagu, see oli, mis aastat oli? 26-27. Kuus. No okei, okay, kuus. Ja esimene pulm oli, kokku oli lepitud 100 rubla eest siis õhtus mängida. Pärast tuli muidugi välja, et meil ikka viina nii palju, et ainult 60 rubla saab kätte. Aga mis teha? Järgelikult joodikult. Ja sealt edasi saime lihtsalt julgust ja ma ei tea, mis meil kõige kaugem koht on olnud siis. Ega Tallinn... On, jah. No siis on siin Lõuna-Eestis ikka lastud... Kagu-Eesti on põhiline. Põhimõtteliselt Kagu-Eesti, jah. Ja õigalt kui midagi vajalmist, mis veel nagu iseloomulikku, et noh, ega siin kõik... Pärast tulevad ise küsimused. Kõik võibolla isegi ei ole meie loominguga nagu kokku puutunud. Loomingut, see ei ole nüüd meie looming, ütleb nii, aga meie välja paisatud looming. See you on. We postupan.
rääkimata, et me ei ole kolm aastat ikka mänginud ka vahepeal. Mõelduva aasta võib kaduda ilu, võib armastus meile jääb, see ammu kõelu. Sinu kõrgus tunda võime mu kõnnis, sinu tamme kõik päevad on harin. Oleme kõik see Hansak niinimetatud Värska bänd kokkutuleku rahvas kokku tulnud siia ilosasse kultuurimaja, et tähistada meie pehme musikaalse seltskonna koos viibimist. Kõik kutsutud sinised peolised on kohal. Tähtsal kohal on täna meie kultuurimaja karvased bändid, suurepärased korraldajad ja kõik rahulikud külalised. Nagu te ise näete oma edevate silmadega, on kimmas peolaud kaetud kermete söökidega ja kaunite jookidega. Sellepärast tänusõnu peab ütlema sulelistele osavõtjatele, krobelistele korraldajatele ja lühinägelikele peremeestele. Lõppkokkuvõtteks lubage soovida kõigile head isu, fantastiliste võileibade okkalisel maitsmisel. Okkalise käraka maitsmisel kangetes mängudes kaasa löömisel kainete laulude jorisemisel ning lõhnamise muusika kuulamisel. Kohtumiseni naljaka laual eksootilise naabri lombakate jalgade juures. Elagu kõik uljad ja geniaalsed peolised. Kunarlik toi natukene, aga... Ma arvan, et siin on sobilik hetk soovida kõigile ansamblitele, kes siin kunagi tegutsenud on õnne. Ja teeme veel ühe aplausi. Ja käsi läheb kusimoodi. Tänan teid pärast päevatööd veedetud proovitundide eest. Neid tulekuid vihmas ja tuisus on olnud loendamatu hulk ja ikka peale pingsad päevatööd ja koduste toimetuste vahelt on leitud aeg. Paljud proovid on kestnud õhtusest, pimedusest hommikuvalguseni, ikka selle nimel, et sinul piduline oleks huvitav ja mõnus siin olla. Kuid kas sa oskad näha lugude taga tohutud tööd ja kokku lugeda magamata tunde? Poiste jaoks olematuid õhtuid perekonnariigis, nädalalõppude ära jäänud küllasõite või laupäevi, pühapäevi lihtsalt puhkuse mõttes. Poisid ei ole ainuüksi proovi ja peaohtutel majas, vaid on olnud ka siis, kui on vaja midagi korda teha. Tegelaste ruumi remontijaiks ja lavaaluse liivast tühjaks ajajaiks on olnud orkestripoisid, väiksematest töödest rääkimata. Ei jooksud nendest tundidest pikad rublad ega siginenud midagi muud peale hingerahu ja töörõõmu. Ansambli mängutase on aastatega tõusnud ja võimeid edasarenduks poistel on. Nii vastutusrikkaid ja pikki reise kui sel aastal pole poistel varemalt olnud. Tjumelimaal antud 20 kontserti enam kui 4000 kuulajale räägib mõndagi. Omast majast käib ansambel küll harva väljas esinemas, kuid käidud on sanatooriumis Värska, Põlva kultuurimajas, Tilsi lastekodus, noorsalaagris, Putnik. Vaevalt, et rajooni teised ansamblid oma reisikilomeetritega nii pea järele jõuavad. Kõikide ansamblite suur miinus on mängijate kiire vahetumine. Tahaks loota, et uutel verstapoistidel oletade koos, et peod pakuks rõõmu ja jätkuks tänulikku kuulajat, et teie taidlussede kestaks kaua ja teie kodustel oleks põhjust teie üle alati rõõmu tunda. Nii et seda me
nägime kõik praegu laval, et teie vaidlus säte ja rõõm on alles, nii et olete väga tublid poisid. Aga nüüd palun siis laval Aigar. Aha, ma olen siis Aigar ja praegu esinen üksinda. Olen Renta Varis esinnas käinud ja suurim esinejana, mis minu jaoks oli, oli neljapäeval Hirvenäel Urmase Lendri väres kontserdil. Huvitav oli, aitäh Kait Tamrale ja Triinu ja Arvo Taulile. Kõigepealt siis jää ääret, Aleksander. Thank you.
Thank you.
seda sõna ka... Ei, mis on iga? Iga näeb katsas, mis on sugu oli, juba ei ole. Midagi näidata oles, et näed, kes vanaisaga unagi oli ja kes poisi oli vaja, Urma Taivo ja... Mina võtame, et kure! Mis edes nüüd? Kavu klaab? Näule siin haavaks. Kaesi hinnast. Kule matkud kõrvad. Kus on lööga? Tõneb löögi täpsust, ma ei löögi puhtust täpsust. Ma ütlen, nii kui mul sõjaväe panti tunde aigu, kirjutati või joonistati toli sära peale sääne kriidiga ja ütles tunde aigu nii. Ma ütlen, no ma lolkise, aga no oles lolkise. Ei, ei. Tolgi, löögi täpsust. Nii uhama kohe saab. Uhama. Saab pihta, saab pihta. Toon kõik. Ja toongi. Ja üteldigi üle alt hõigati. Nii kraes peab ka hoostama. Joo, läks. Selge, ja mis mõttes teame loogiline tead? Kulle, üks kõik edas on kulle teneb. No üks kirvene üks kõik. Muidagi. Noh, kuma ala on vähe jätnud, kas keski ole jopnud sulle? Aga mis eela oli? Ma siin nurkva kurale eela. Näite eela vaa. Nibale ütleda... Ja ma ole õige mehe. Ansambli on Nibale Orlanna, kui praegu üles retta paare tuleva vanaste käeva. Noh, nagu miks vanaste hõiges, et hävitage hulkuvaid diskureid. Nüüd on niimoodi, et nüüd ei võeta süntesaatorid külte, nüüd tuleva juba arvutiga. Pand arvuti klõpp sisse ja laul. Kaalu jälgijad. Ansambli, et oma ansambli. No mis on, võta makk ütle, panu makk mängma ja mis on su arvutid ja pead? Panu makk joo läbi võimaduse. Ma taidust arvo, tead. Küsik midagi teke, kas siin mõni mängu üüda või saab inimene eksant teisse.
elav muusika on elav ja ise tehtud on ikka ise tehtud, mitte arvuti. Suur täna meie kamma ja... Ei! No esimesed neli lugu oli see, mis me tegime praegu. Vanad lood me võtsime, noh, vana passi meiega üldse, kui meelde tuletasid, meil on need harjutanudki. Ei! Need läksid juba puu ajal, puu taale. Ei, ole vaatajad! Tuu, noortepärand muusika, mulle see asi miilis teha, kui teda naturaalselt noortepärand muusika, selge see, et noh, üle kivide ja kärgude kõik ta elu käis ja niiku teid. Terska, alati probleem on heli teinud, aga praegu. Ja on küll, jah. Heli teinud, kui ole. Loko Arvo, tugelt kui sanaka rannab mängsem Palma kultuurikeskus võimega. No peal, anna andes, ma sääne tunne, on nigu... Ma mängin kitarri. Nigu ma alas Rock Hotelli miis mänega tead, kui ma seal mängin. Kõik külas niimoodi tead. Ma mängin kitarri, teeme mulle... Tule niivõrd kõvasta, et ma suuda ei vasta võtta teile. Ma oma rõikas saartan, tule! Võibolla oleks midagi, ma tiiä. Ei, ma kuulsin. Sain kuulsin. Mis sa kuulsin Koogeli repertesitusega ära? On hull trummidaga. Ei, tiktok, Alari. On hull trummidaga. No tal tõigis vähem pakkule, aga ma olen võtta. Säsi, kui nii jääb uhtma ja ti mõtle mängu puhtuse peale, siis poisi lõpetage ära. Meil on esinemised juba selleks kuus ja järgmiseks kuus. Meil on teine, et me esimest korda esineme siuksele publikule. Ei, selge, siin on küsida meie publik, siin peetab ma tõesti. Tänem, kas te saate aru üldse, mis on mängu puhtus? See on meie stiil. See on meie ennast väljendades. See kõikki niimoodi, kui ta tuli. Mul on selge. Püüda selle poole, me teie teeme. Tiime, mis on mängu puhtus? Anna mulle andeks. Thank you.
Oh,
Thank you.
võiks sellist Värska bändi kokkutulekut teha kas iga aasta, kahe aasta tagant või näiteks viie aasta tagant. Kõigake mulle näiteks, kellele sobib, et iga aasta võiks teha sellist sündmust tähistada. Et arvate, et saab liiga lihe programm muidu. Teeme siis kahe aasta tagant, sobib teile. Selgis jõudustada meie, kuna niivõrd passiivne arvamus on. Hei, küll aga nüüd jätkavad noored poisid, nagu ma näen. Aplaus neile! Ütleme niimoodi!